Mising film do actor é kato. Rajkumar Pegu sir. Hi bito. Hi Rajkumar Pegu sir. Naidu. Kato. Kato, Mising film do actor é. Hi. No aminém Bhitika Pegu. Acha, okot poridagbon? Class 3. Class 3, oko school lo? 680 school. Acha, ayo poridung ai. No YouTube khulitai. Réngama, appíngé ngoluk Bhitika Pegu Official dém kabilang. Bí ajon konéng ko aru bí sémpé supak ngolu YouTube bí okai dung, khulidung, odokké appíng ayalang, bí Bhitika Pegu émnam channel so appíng like, comment, subscribe bilang émna réngam lo appíng kumpa líkdung. Thank you, sir. Kato, Tanvika papa bí. Kumpa sudung appíng Mising réngamém, kemoi dak ajoko sémpi payé. Asolote ngolu gítakai silo ngolu short movie yampo release yabo ngolukké Asin Mamur émnam Tanvi Patoi ké channel lo. First ngolu official video bonai dung. Émpila silo sé nok amin okoné? Ditika. Ditika Pegu mane Enelina ké baiyai, bulukko sob gadung, odokké apin sapin song dok elang o démíng kaldung supak yampo upload panam video sém, nokko so ajoko léngkané bipopé, sidé. Yampo kabé yépé nolu appíngé, sim no video nam sim upload lang dé. Ai, no oko class lo poridung ko? Class 3. Class 3 do ai. Ayo poridang dé, oko school é? 680 school. Koné ngo sé kangkano dak. Odokké video bonainam bai aipé cute dak, agom o nang tatpo tatpo rok dodak. Odokké appíng aya bilang, bí channel anup khulidung émdak appíngé, leko, subscribe la kangkelang, aro aro pé gal kangkelang, bí video kapé kapé bonai dak bi. Nolémpé kaibé gépé, odokké bí channel appíngé subscribe bilang ai. Dé, ayo bonailang odokké dé no. Odokké porinam dém sin ayo porilang dé. Video sin bonailang, porinam dém sin ayo porilang, odokké appíngé milang dé. Thank you. Dhires mama. Hi, good evening, appíngém. Odokké silo ngolukké sé ainé yumdéng airé so mépopénam agomé, so ngolukké airupé ijong ilapné child artist, ngolukké Tanvi Patir ké YouTube channel do ayoné kangkanoné short movie akon ngo agung camera igela background music top editing dém igela. Odokké Tanvi ké babu bí sopé gíla langkakupé gídung, odokké ngo appíngé so gíkum sila sila ríksudung, odokké kayumné konéng o bí sin ngolum ríksuto, odokké takamé lupadung, odokké yampo Tanvi Patir ké YouTube channel do Asin Mamur émnam short movie dém nolu payé. Appíngé sékosin kapé, kanggéma émnam émapé, kalang kamnang nolum appíngém kumpa líka. Odokké sé, nokké amin dé? Jutika. Deepika Pegu, Deepika Pegu ké YouTube channel dém appíngé kabilang, subscribe bilang, share bilang, aya bilang. To jate bí aguai la gíladopé. Odokké Tanvi mé kapé nolu réngam ayang kaji, édém kumsin aya bilangka. Cha. Dol dubong, arai kiri sé kato. No dokabo? Domara. Oi, nga pinamé kama.